tia min, na min ho asah ahin. Thangboi chu gollhang ho, nungah ho kichu ahin. Lalneo chu nungah ho jousen athipi got ahin. Hiche pa chu mi kichu chu jeng ding hinam? Tunia i question u hiche. I gamsung uva hi tu dinmun a hi i ngaichat pen u hi ipi ham tia ahile, min suh le kol a i koi u hi. Hoilai mun hijongle KSO in akipun a hi khangthah ho, ajou a Education Secretary pan asei tabang a chu, i nampi diuva lekha i sim phat u hitam e. Tuna hi na message uva lungmong sel a na um u hi. Nangho tabang a lekha sim nom tamtah gal jeh a front line a thi dinga um mi tamtah um e. Hiche dinga hin khu lekha na sim thau ngai. Tuni hin veleu chun, KSO panna jeh jong ahin, chule i nampiu, i vangsetna chung uva Pathen in i phatthei boh nau jong ahin, lekha sim sunsun in lunglut tah a lekha sim uva, niseh a exam a hung lolhing a, i nampiu choisang ding iti mi jousen agel lai a, hilai Orion a um chapang hon ipi nagel uva? This is a big question. Tunia, ultimate hihen lang hoilai hijongle coaching center a, cabin sunga, cubicle sunga, pon kikhu kit a min lunglut tah a lekha sim a. Tunia ka nam genthei ni, nikhat ka huhdoh ding ahi tia min lekha sim a. Tuni meimei a Pathen lungsetna, jania latest banking result soh a, 90 val i lou chu la na. Hiche khu nahon najong diu hinam, ti hi ka sei nom e. Tunia ajou a Ningboi, Kimboi, Chongboi, Thangboi, Lalneo kati ho chu, na lolhing lou uva, na mitmo uva hile na pah hoi uva kichai nai ta. Tuni na lah uva, hilai a kona nungah gollhang ho, medical a hung lolhing ding lang, engineering a hung lolhing ding lang, hileu chu, tuna na melhoi nau, na melhoi lou nau chu imacha lou chu. Koi ham, doctor khat hung hileu chun, mi jousen na vet nom diu ahi. Na, koi ham hiche nung chu kihol jing chu. Koi ham hiche pa chu kihol jing chu. Tu jingkah ka houlim na jong kahin sei jin. Thusim khat kahin sei in, after 7 years kiti khat. Eiho dingin ma after 5 years kati nom e. Ajeh chu life solid 12 nahi. 12 jou a chu kum 3, kum 4 graduation na sim u le, kum 2 preparation na nei u le, kum 7 na le, kum 5 na le, officer ding ngan ti ahi ta. Kum 5 seh seh na struggle be uva hile, banking thanom ho jong bank PO na mu diu ahi. Army officer thanom ho jong laiya ahsi thum le li kibe le ding ahi na. Nia na kipat le ding u, asop chakra na kibe le ding u ahi. Nurse thanom ho jong profession lentah ahi. All India AIIMS nursing exam ho bang bang. Ichan a thupi tam nursing officer na hi le diu chu. Na ipi jeh a IDP, thank you, thank you. Ipi jeh a chu kasei ham tile, kei jong IDP kei chu. Ka in kihal ta, ka lou kihal ta, in jong kanei lou, lou jong kanei lou. Na, ahivanga lampi na katoh e. Tuna kanei kagou hi kakivan kiseh seh hi kanei. Imacha kanei lou pi. Ahivanga tunia, ajou a pastor pan asei tabangin, ima jouse, si mi tabanga ikipat u ngai jin. Vut a kona, we should start from ashes. Na, vut a kona ikithah pat u ngai tai tua. Nampi a dinga lekha iti nasim ham. Chu apoimo ahi. Tunia na melhoi nau chu, tunia na kichaisah diu ham. Vannoi na kiholsah u ngai ne. Lampi ipi ti ihol diu ham, ajou a. Langa university a pat a hung pan hung sei chu langa. Secretary pan hung sei. A lampi lolhinna dinga lampi ngen chang hi. Professional career a iche tei tei u ngai ta ne tu. Tamtah sei ding jong pamai kasa in, kati la chu phat hin. Nangho stage kapha a ka lekha sim lou tu chun kahisah ma hile. We have wasted a lot today. Nikho khat na dinga lekha pung ijat nasim tam. When I was at your stage, nikhat a hi minimum 12 to 13, 14 lekha kana sim na. Ajeh chun kasim, ilanga kahung houlim na masang a chun 10 hours kati le einuisat uvin na. Tamasa behseh. Nangho ijat nasim uva lai a. Tu hi thil dang na focus ti imacha um pon ahi. Board exam. Board exam a hi nalolhin hoilou uva ahile na career u kichai. Tunia pahcha tabanga napah u hi akichai nai ta ne. Tulai a kalolhin mei mei. Kei, 12 ka pass tai, graduate kei tai, ti chu imacha pan ngam lou ahi kate ho kimelchih ding chu tunia kasei. Kol ho hi 90 ho jouse chu nalolhin na diuva na percentage chu above 70 hilou le, college hoi namu na diu lou. 70 jong college hoi kima lou e. College hoi a nakai lou leu, na esteem u hung nem intin, nakigel set cheh cheh ding imacha nahi lou ding. You are just wasting your parents' money. Na, ihet ding e. Ya, ati dia ko ho. After seven, ha. Thil phalou nabol a government go a nalha chu. Ahivang chu aloipa toh kitepna chu suhlut nom jeh a hung a, akimuto na chibai kibol na, akihoulim na, akihoulim chai chai, aloipa police ahi a chu aloipa chu akiman a jail a koi tai na. Nanu uva. Ahithei thil chu. Na. Tunia hi Ningboi, Kimboi, Chongboi, Hoinoi, Hoineo kiti chu, ahoi, ahoi chu. Na. Nakimu kit niu le. Chinu chun, khatnu chu doctor ahin hin tin, nurse ahin hin tin, government officer la, banking officer ahin hin tin, air hostess ahin pang hin tin. Khatnu chu an mi ana chu um thei chu. Natahsan uva. Tuna natokhom dan bul uva, nakilungset kei uva, hiche ni le chun. Bai, hiche ni chu um lou le, kaji kacha katam uva. Neh ding kati ko ko. Chu nang ding sese a man nahilou, nampi dia jong man nahi, hena. Ajeh chu inampi u hi tulai tah a mi, tu toi chu beu chu la. Kangpokpi jong kiche theilou pi la. Ahin, tu pat tah a hi, avel in hin tah sei kit in tin thil dang imacha nagel diu poi. Itile good percentage, percentage sangtah kalolhin dem. Na percentage jou phat lou chu nalou uva kisei masa cheng cheng chung lung le te. Thil hoitah um jongle na percentage lolhin jongle, nachan jou khatcha umlou. Competition hi, eiho lah a ding vanga ikitetpi ding ho hi sangtah tah ho kitet ding. Eiho le eiho kitet ding ho la, lou hin na. Ikitetpi ding ho hi asang asang thei na. Hijeh chun tuni hin, bonchauva nungah gollhang thil khen thei ngan nei ta. Class 12 means you are mature enough to decide right and wrong. Na, hiche chu ahi. Tunin, na umkhom ji uvin, akingaidoh jong na um teitei diu ahi, kahe. Na education pao hi, lekha sim pao hi. Na suhchat veisah diu ahi, na suhchat veisah lou le, nampi hi tu pet na nangho koma um ahin. Inampi u dinga lekha na sim tei diu ngaitai, ti pa hi seinom u ahi. Tuni in, hoilai mun a che jongleu hen. Min in jabol na diu le, min in, eiho le eiho jong ihung kitahsan na diu hi. Tua trend pa hi, geh um ahi ta na hi. Inam sung u min an jabol na ding in tunia nangho performance a hi kingam ahi. Hichu hi min lam, chule achaina in, CSO leader kahi na in, inampi uva hi natoh ding tam, tam ahi. KSO a kahung lhung ni chan lou lou in CSO natoh ding tam in tin katahsan lou. Kahung lhun a pat a hi nikho khat jong kakichol man poi ti jong kasei kit, ahivang toh ding chai lou ahi. Kei sese kahi poi langa katoh khompi ho lou lou chun na. Koimacha kichol man lou a kitoh nampi natoh le tam tam hi. You please try to contribute to the society. Gamsung uva, namsung uva, ipi kapeh thei dem, ipi katoh thei dem, ti nalung uva nagel tha diuvin. Best wish kahin bol uvin, nabonchauva nahung lolhin lang, nahung lolhin nikho jongle principal pan in gel lou kit diu kakigen in, chule nangho jousen jong na, nin gel lou kit uvin lang, kati chu thilpeh neipeh uvin kati ahipoi. Na, which means society a dinga natong khom ding in hoilai man a kimu tou te kati. Na, ahi chu tongkhom u te kati na pen chu, ibon in CSO a lut u te kati ahipoi. Na, bank in hung kana natoh ta chu example. Na, avaicha genthei khat ama hin, hiche kum a, a genthei pa chu nam themkhat pen tu kiti le. 500, 1000 a napan thei jongle chu, chu nampi na natoh na chu ta. Na, min nangaicha a, nabol theina ding um a, ima na nabol thei lou a le, ima le loser. Hiche chun nampi a dinga contribute bol thei dingin, i hung soh kei u te, hiche kasei nom ahi na. Thank you so much and all the best. Nakipah soh kei nau e. Thu kisei ho chu phaten ngai le chin. Lunglut tah a ngai ho dinga chu phatchomna thei tampi na. Kiphatchom mama in, kei jong kaphatchom in, nangho naphatchom diu katahsan in. Hijeh chun, tua, chule bana, Sir Seiboi Touthang, Sir Doctor Seiboi Touthang, General Secretary, KSO General Headquarter hin, Sir Thangboi, Education Secretary, KSO General Headquarter hin, aban le Sir Mon, amaho chunga jong, student ho le school ngailu ti hi phaten kimu chen in, apha lou buina sasa, eiho lah a hung lha thei jiuvin, amaho chunga kipa thu kan sei. Abanin Sir Lal hin, ama hi Paris University a kona ama jong Kerala langa guide eibol jiuvin ama chunga kipa thu kan sei. Chule, oja ho hen lang, student hen lang, tunia program a hung jouse, na phat man tau na. Lekha sim na phat, kikaidoh a, chulai program, blessing prayer. Na bless u ding ka tahsan in, na chung cheh uva kipa thu kan sei. Last but not the least, tuni program eigonpi uva, school administrator ahin, principal pa hin, amaho chunga jong, school thakhel in kipa thu kan sei. Hichang chu